Кӕд Ирыстоны хӕхбӕстӕ иннӕ бӕстӕтимӕ абаргӕйӕ хӕрзчысыл у, уӕддӕр йӕ алы комы дӕр фенӕн ис бирӕ амӕй-ай рӕсугъддӕр ӕрдзы нывтӕ ӕмӕ алы хъӕуы дӕр базонӕн амӕй-ай цымыдисагдӕр хабӕрттӕ йӕ цард ӕмӕ историйы тыххӕй. Абон уӕ мах хонӕм балцы Куырттаты комы рагондӕр хъӕутӕй иу Хидыхъусмӕ. Хидыхъусы хъӕуы ном абон фылдӕр хъуыстгонд у моладзандон дзы кӕй ӕрцыд арӕзт ивгъуыд ӕнусы кӕроны, уый руаджы. Фӕлӕ хъӕуы истори у бирӕ рагондӕр. Куырттаты комы цард дард незаманты кӕй равзӕрд, ууыл дзурынц рагон таурӕгътӕ дӕр ӕмӕ комы алы хъӕуты цы археологон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ баззад, уыдон. Комы хъӕуты кӕддӕр цардысты, кадджыты Нарты ӕмӕ Царциатӕ кӕй хуыдтой, историйы та скифты, асты ӕмӕ аланты ном чи хаста, уыцы адӕм. Тӕтӕры ныббырсты фӕстӕ ма егъау аланты паддзахадӕй чи аирвӕзт Ирыстоны хӕхбӕсты, уыцы иугай алайнаг лӕппутӕй равзӕрдысты абоны ирон мыггӕгтӕн сӕ фылдӕр. Хидыхъусы хъӕу равзӕрд баст у фыццаджыдӕр ирон паддзах Ос-Бӕгъатыры ӕфсады раздзӕуджытӕй иу Цымытимӕ. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ уый фыццаг ӕрбынат кодта Уӕллаг комы Гӕлиаты хъӕуы. Иу бон цуан кӕнгӕйӕ ӕрбафтыд Куырттаты коммӕ. Бынат йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ӕмӕ дзы ӕрцардис. Цымытийӕн уыдис цыппар фырты – Хъалог, Дадыг, Баджи ӕмӕ Наджи. Уыдонӕн уыд бирӕ цот ӕмӕ сӕ равзӕрд 10 ӕмӕ 20 мыггагӕй фылдӕр. Астӕуккаг ӕнусты фӕстӕ Цымытийы цӕрӕнбынат сси ӕнӕхъӕн хӕххон сахар. Йӕ ном дӕрдтыл айхъуыст. Йӕ цӕрджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кодта ӕмӕ иу заманы, зӕхх сын куы нал фаг кодта, уӕд Цымытийӕ равзӕргӕ мыггӕгтӕ бацагуырдтой сӕхицӕн ног цӕрӕнбынӕттӕ. Ӕмӕ сӕ иутӕ ӕрцардысты абоны Хидыхъусы зӕххыл. Ӕрӕййӕфтой дзы цӕргӕ Цӕритты мыггаг. Фӕстӕдӕр сӕм бафтыдысты ӕндӕр хъӕутӕ ӕмӕ кӕмттӕ рацӕугӕ мыггӕгтӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй мыггӕгты нымӕц схӕццӕ ссӕдзмӕ. Хъӕуы алы заманты цардысты Цӕриттӕ, Дадиантӕ, Гусатӕ, Годжиатӕ, Цӕгӕратӕ, Дзабратӕ, Къарджиатӕ, Джизалатӕ, Хетӕгатӕ, Ситохатӕ, Зӕйттатӕ, Дзускъатӕ, Торчынтӕ, Быгъуылтӕ, Ӕхполатӕ, Дзлиатӕ, Ализатӕ. 1866 азы сфыстмӕ гӕсгӕ дзы уыдис 68 хӕдзары, 260 адӕймаджы. Мӕ фыд афтӕ загъта, ӕз дам хиды къусы ӕрыййӕфтон дӕсмӕ цыппарссӕдз хӕдзары. Ӕмӕ хӕрдӕлӕмӕ ахӕм цӕрӕм уым ӕддӕгуӕлӕты уыдысты, уӕнӕ зӕрватыкк ӕхстӕттӕ куыд скӕна, сӕфтӕ уыдысты. Ӕз дӕр нӕ зонын, Дзыбит дӕр ӕй нӕ зоны, Цымытийӕ кӕсӕсты ӕрлыгъдысты мӕнӕ ацы зӕххывӕрдмӕ. Хистӕртӕ афтӕ загътой, стай хӕдзары, дам, уыдис хиды хъус. Мӕ, дам, иу уӕлхӕдзарӕй иннӕ хӕдзармӕ багӕпп кӕнӕн уыдис, афтӕ, дам, уыдысты, цардысты. Цъӕриттӕ, Дадианатӕ ӕмӕ Дӕбойтӕ. Мӕ уӕртӕ иутӕ фаллаг фарсы рдыгӕй цардысты цъӕриттӕ мӕнӕ ам, Дадианатӕ та уӕлӕ гыццыл уӕлдӕр комӕн йӕ ацырдыгӕй фарс. Ну, цъӕриттӕ уыдысты Ваславдом ӕмӕ цъӕритты там сӕ куывд дӕр, сӕ алы, стӕй сӕ уӕлмӕрд дӕр ям уыдис уӕлӕ уыцы лӕгъзы. Уыдон цымыте раздӕр цардысты ам. Ердӕлы Ализаты чи сты, уыдон дӕр Гусаты фсымӕртӕ уыдысты. Мӕ Гусаты фсымӕртӕ мӕнӕ хъӕуы нал цыдысты. Мӕ уӕртӕ хидыл фаллаг фарсмӕ бахызтысты ӕмӕ уым дӕр Ализаты мӕсыг ис. Дӕр Гусатӕй уыдысты, фӕлӕ сӕ Ализатӕй схуыдтой хиды доны сӕрты ахызтысты ӕмӕ Ализатӕ. Ӕхполӕттӕ уыдысты Гуыдиатӕй, уыдонӕн сӕ мыггаг уыдис. Ӕмӕ уӕлӕ Тырсыгомӕй рараст йӕ тыхбол йом цардис. Ӕмӕ сӕм гуырдзиаг ӕлдар бацыд ӕмӕ йӕхи кӕронтӕ кодта. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди Ӕхполӕн ӕмӕ йӕ багӕрах кодта. Ӕмӕ рахӕцыдис ӕмӕ хуыздӕр ранӕн йӕм хиды хъус равзӕрста. Мӕ афтӕмӕй Ӕхполӕттӕ хиды хъусаг сысты. Куыд Ирыстоны ӕппӕт кӕмтты Хидыхъусы хъӕуы рагӕй фӕстӕмӕ цардысты сыгъдӕг, уӕздан, кувӕг адӕм. Уыдис сӕм ӕмбисонды аив ӕмӕ куырыхон царды ӕмӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. дунембарынады зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕвӕджиауы бӕрзонд культурӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ирон адӕм хӕххон тызмӕг уавӕрты цӕргӕйӕ бахсыстой сӕ уды тыхтӕ ӕмӕ бафӕрӕзтой иттӕг хорз сыххӕст кӕнын Хуыцауӕй сын лӕвӕрд хӕсывӕрд бӕрзонд ӕмвӕзадыл, бахъахъхъӕнын сӕ уды конды хуыздӕр миниуджытӕ, сӕ монон культурӕ, сӕ уӕздандзинад, лӕгдзинад, сӕ фарн ӕмӕ намыс. Хӕхбӕсты уыцы уӕздан ӕмӕ кадджын цард чи рыййӕфта, уый йӕ никуал ферох кӕндзӕн. Уымӕн ӕмӕ йӕ ныхмӕ дунейы хӕрзтӕй ницы ӕрӕвӕрӕн ис. Дӕр ахӕм ӕгъдау уыди ацы ран. Мӕн ацы хъӕуы мидӕг, нӕхи хъӕуы мидӕг. Ӕмӕ мӕ ныртӕккӕ нозтмӕ куыд хӕлоф кӕнынц, афтӕ нӕ уыди. Уым ныхас уыдис ӕмӕ дзы мӕн ахӕм дуртӕ вӕрд уыди, мӕн ахӕм дуртӕ. Тӕмбӕл афтӕ дӕнджер куырой. Ӕмӕ хъӕу хёрдӕм ӕрӕмбырд сты. Ӕмӕ хер Иосиф фӕсивӕд чи сты, уый тамако дымы, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу федта, мӕнӕ хистӕртӕ йӕм бадынц. Фӕстӕмӕ-иу аздӕхтис мӕндӕруылты ӕрбацыдаид. Арахъ банызтам, арахътӕ уӕд-иу уый уыцы хистӕрты размӕ нӕ цыдис, ахӕм ӕфсарм ӕмӕ ахӕм ӕгъдау уыдис. Уӕдӕ-иу хистӕр цыдӕриддӕр загъта, стӕй-иу афтӕ. Хъӕубӕсты мидӕг ӕнӕзиан нӕ уыдысты. Ме баззадис хӕдзары мидӕг, сылгоймаг идӕдз сылгоймаг сидзӕргӕсӕй баззади. Йӕ кӕстӕртӕ нырма ахӕм куыстхъом нӕма сты. Ӕмӕ-иу уӕд бауынаффӕ кодтой. Мӕнӕ уалдзӕг ӕрцыдис. Райсом лӕппутӕ дыууӕ галы, гутон, мӕнӕ сидзӕргӕсӕн йӕ хуым бахуым кӕнут, йӕ тауинаг ын байтаут, мӕн-иу йӕ тауинаг байдыдтой. Фӕззӕг-иу ӕрцыдис, хос ын-иу ныккарстой, хос ын-иу ӕрластой. Йӕ ӕмӕ мӕнӕ хӕйтты лӕгты хӕдзар куыд уыди, Чодоны ӕмрӕнхъ цыди. Ӕртӕккӕ та нӕ мӕгуыр лӕгтӕмӕ хӕцӕм, уӕд ӕй сӕхимӕ истой, сӕхи уадзмӕ, дам, уый дӕр мӕгуыр бынатмӕ, дӕлӕ, дам, уыцы сывӕллон махмӕ кӕсы, мы райсом хъуамӕ цы зӕгъдзӕни, зӕгъгӕ, ахӕм ӕгъдау уыди. Зиутӕй куыстой, зиутӕй. Мӕсыг амайгӕ дӕр, значит, сидзӕргӕс баззадис адӕймаг, уӕд ӕппӕты разӕй иу сидзӕргӕсы куыстытӕ акодтой. Хос кӕрдынӕй хос самадтой, ӕрдӕфтытӕ-иу сӕ кодтой. Ӕмӕ уыцы зиу фыдӕлтӕй баззадис Ирыстонӕн уыцы хабӕрттӕ. Стӕй иумӕ архайдтой, стӕй ӕгъдауы тыххӕй Ирыстон бирӕ кӕмттӕ у, фӕлӕ афтӕ ӕмбисонд баззад. Хъобайнаг хъару, куырттатаг ӕгъдау ӕмӕ уӕлладжираг фынгӕвӕрд. Афтӕ баззади фынгӕвӕрд у. Ӕмӕ уыцы ӕртӕ хабары уыдысты тынг кадджын. Ӕмӕ йе куырттатӕ чи сты, Куырттатком, уыдон ӕгъдауӕй тыхджындӕр уыдысты. Ӕмӕ сӕ хабӕрттӕ иуырдыгӕй гуырдысты ӕмӕ сӕм иу дзинад иуырдыгӕй цыдис ӕмӕ кӕрӕдзи тавтой. Стӕй йе Куырттатком мӕнӕ фӕндырдзӕгъдынмӕ дӕр, стӕй зарынмӕ дӕр уыдысты ныфсджындӕр, хъаруджындӕр ӕмӕ ӕцӕгдзинадӕй зарджытӕ, кадджытӕ Куырттаткомӕй фылдӕр ацыдысты. Мах разӕй цы фӕлтӕр цардысты, уыдон уыдысты уарзондӕр ӕмӕ цӕстуарзондӕр ӕмӕ дзырддзӕугӕдӕр. Ӕрмах мӕнӕ Ахтемримӕ нӕ фыдӕлтӕй фылдӕр цӕрӕм, мӕ нӕхимӕ ма ӕрыгӕттӕ кӕсӕм. Фӕлӕ уыдон та бӕлвырд Хуыцаумӕ дӕр бӕлвырддӕр куывтой, стӕй кӕстӕрты дӕр хуыздӕр фӕндагыл ӕвӕрдтой. Стӕй мӕнӕ ай мах у, уый мӕнӕ уыдон у, афтӕ нӕ цы кӕстӕр бӕззы, уый мах у, цы кӕстӕр нӕ бӕззы, уый йӕхи дӕр нӕу. Адӕймаг цӕмӕй кадджын у? Йе гъдауӕй, йӕ дзыхы ныхасӕй, йе фсармӕй. Адӕмы хсӕн дӕхи хуызӕн куы дарай, дӕ дзыхы ныхас дын адӕм дзӕбӕх рӕстмӕ куы мбарой, Дӕ акъахдзӕф дӕр, дӕ фезмӕлд дӕр аив куыд уа ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд уый зӕрдӕмӕдзӕугӕ лӕг у, уый кадджын лӕг хуыйны. Хиды хъусы царди бирӕ кадджын хистӕртӕ, сӕ уагмӕ ӕгъдауӕй уыдон кӕддӕриддӕр уыдысты кӕстӕртӕн фӕзминаг. Сӕ хъомыладон куысты мидӕг уыдон, куыд ӕппӕт ирон адӕм, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ пайда кодтой таурӕгътӕ, кадджытӕ, цыргъзонд ныхӕстӕ ӕмӕ арфмидисджын ӕмбисӕндтӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм куырыхон, рӕствӕндаг амонӕг, намысджын хистӕртӕ цы хсӕнады уыдис, уым хъомыл кодтой хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕгъдауылхӕст кӕстӕртӕ. Ӕмӕ уыдон арф сӕ зӕрдӕмӕ истой, хистӕртӕ сын цы зонд амыдтой, уый. Хидыхъусы цӕрджытӕ абон дӕр пайда кӕнынц фыдӕлтӕй бирӕ ӕмбисӕндтӕй. Зӕгъӕм, ахӕмтӕй. Ӕгъдауӕн йӕ ныййарӕг ӕфсарм у. Кад ӕгъдауӕн лӕггадгӕнӕг у. Тызмӕг ныхас удхӕссӕг у. Тыхст ӕмӕ мӕт лӕгӕн низы хос сты. Сӕрибар ӕмӕ уӕгъдибар иу не сты. Хиды хъусы цӕрӕг адӕм уыдысты ӕвдисӕн бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕн. Фӕлӕ уӕддӕр се хсӕн хицӕн бынат ахсы Хидыхъусы хъӕуызӕды кувӕндоны равзӕрд. Ацы хъӕубӕсты 150 азы размӕ ӕрцыд ӕмбисонды хабар. Хидыхъусмӕ уӕларвӕй уыд ӕрвыст ӕртӕ азы мгъуыдмӕ иу уӕларвон зӕд. Ивард зӕдимӕ баст цаутӕ дзырдтой нын хъӕуы цӕрджытӕ 15 азы размӕ нӕ раздӕры равдысты. Уӕд ма нын бантыст фембӕлын зӕд кӕй хӕдзармӕ ртахт, уыцы бинонты байзӕддӕгтимӕ дӕр. Афтӕмӕй сбӕлвырд кодтам, уыцы цау кӕй ӕрцыдаид 1879 азы. Сӕ ӕцӕгдзинад иуты уырны, иннӕты нӕ уырны, фӕлӕ дзуармӕ абон дӕр куывды цӕуынц ӕгас хъӕубӕстӕ. Таурӕгъ куыд дзуры, афтӕмӕй ивард зӕд ӕртахт хидыхъусмӕ ӕмӕ равзӕрста йӕхицӕн бынатӕн Годжиаты хӕдзар. Адӕмӕн ӕй сӕ бон фенын нӕ уыд, уыдта йӕ ӕрмӕст дӕсныдзинад кӕмӕ хӕццӕ кодта, уыцы лӕг Мырзаганты Гисо. Хъусгӕ та йӕ кодтой хъӕубӕстӕ иууылдӕр. Зӕдӕн, дам, йӕ ныхас хъуысти ӕхситтгӕнӕгау. Фыццаг хатт йӕхи куы ргом кодта адӕмӕн, уӕд ыл, цӕмӕй баууӕндыдаиккой, уый тыххӕй хосдоны хос ссыгъта. Адӕм ыл дон калдтой, уый та донӕй хуысгӕ нӕ, фӕлӕ, дам, ноджы тынгдӕр сыгъд. Ай хуымӕтӕг арт нӕу, зӕгъгӕ, фембӕрста кувӕг лӕг мӕ артмӕ йӕ лӕдзӕг баппӕрста, ӕмӕ, дам, лӕдзӕг арты ӕппындӕр не ссыгъд. Афтӕмӕй зӕд хиды хъусӕгтӕн йӕхи бацамыдта ӕмӕ, дам, радзырдта, Хуыцау ын ахӕм уынаффӕ кӕй рахаста: ацу уӕларвӕй зӕхмӕ ӕмӕ уым ирон адӕмы хсӕн ӕртӕ азы фӕцӕр, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд бамбарын кодта адӕмӕн, мӕнӕ кӕсран бадын, еу мӕ кувӕндон куыд уа, афтӕ. Ӕз, дам, бирӕ рӕстӕг уе хсӕн нӕ уыдзынӕн. Ӕртӕ азы дам, мын бар нӕй. Дзырдта, семӕ ныхас кодта. Мӕнӕ мах куыд ныхас кӕнӕм, афтӕ семӕ ныхас кодта. Ӕцӕгӕй уынгӕ ничи кодта. Хетӕгатӕй иу лӕппуимӕ ам царди уый дӕр. Садонмӕ ацыдыстӕм кусынмӕ. Седьмой горизонты куыстам ӕмӕ уым нӕ рӕзты дыууӕрдӕм вагонеткӕтӕ электровоз ралас-балас кодта. Ныццыдтӕн ӕмӕ мӕ сменӕ иу обычнӕй ӕрцыдтӕн мӕ сменӕ принимать скӕн. Уый диссаджы хабар у, мӕхицӕй зӕгъын ис. Ӕмӕ сменӕ куы нӕ ныййафин. Ничи дзы журнал райстон, кӕсын ӕмӕ мын журналы задани фыст. Ӕмӕ афтӕ къӕдзӕх, раст къӕдзӕх камерӕ хом зӕххы бын дӕлӕ седьмой горизонты. Бадын ӕмӕ мӕ чъылдымыздыгӕй чидӕр афтӕ зӕгъы: Сыстӕм мардыгӕй ацу. Иронау. Мӕ цуры ничи, ламскӕ дӕр дзы судзынц, ӕппындӕр мӕ разы ничи. Дыккаг дзырд мӕм скодта, ӕмӕ афтӕ кастӕн ӕмӕ ӕрбындз ничи зи. Мӕ нӕ фӕтарстӕн, нӕ тӕрсын. Ӕртыккаг афӕстиат дӕн, гыццыл фылдӕр афӕстиат и, стӕй мӕм уӕд мӕ номӕй сдзырдта: Умарбег, ӕз кӕмӕ дзурын, систы маргӕй хаугӕ кӕн. Ӕмӕ уӕд сыстадтӕн. Афтӕ куыргом къуымты рзылдтӕн. Агурын ницы, уый дӕр мӕм ницуал сдзырдта ӕмӕ стырекмӕ рацыдтӕн, цымӕ ӕз кӕм бадтӕн. Йӕ уыцы камерӕ иуылдӕр полностью завалиться скодта. Никӕй федтон. Мӕн цыдӕр рарвыста, уырдыгӕй мӕ цы уыди. Ӕрцыдтӕн ме нӕхимӕ дзырдтон ӕмӕ мӕ мадмӕ фӕдзырдта, мӕ фыд рӕвдз ӕртӕ чъири. Ӕртӕ чъири акодта ӕмӕ бакуывта. Мах нӕ чындзы куы рбахӕссӕм, уӕд дӕр хъӕузӕды бын скувӕм, бафӕдзӕхсӕм хъӕузӕдыл. Лӕппу нӕм куы райгуыра, уӕддӕр уырдӕм бӕлццон куы рвитӕм, уӕддӕр мах йедмӕ никуы хастам Дзугъисы дзуары бынмӕ фӕдзӕхсынмӕ. Хъӕузӕды бын сӕ фӕдзӕхстам алкӕцы ивылд дӕр. Хи хъалӕттӕ дӕр хъӕуы бынмӕ ӕмӕ уӕлӕ уырдӕм цоккаг кӕдӕм хӕссӕм. Джиуӕргуыба у дыццӕг бон, йӕ Джиуӕргуыбайӕн йӕ кувӕн бон. Дыццӕгӕй дыууӕ къуыри абарынмӕ уӕд та хъӕузӕды бон. Фыдӕлты ныхасмӕ гӕсгӕ ӕппӕт Иры зӕдтӕн сӕ тӕрхондон ис Хъӕриуы бӕрзонд урс хохы сӕрыл. Алы рӕтты дзы ис сусӕг лӕгӕттӕ, йӕ алыварс ӕрбынат кодтой рагон ирон кувӕндӕттӕ. Хъӕриуы хох табуйагыл нымад у Уӕлладжыры комы дӕр ӕмӕ Куырттаты комы дӕр. Куырттатгомы рдыгӕй бӕрзонд хохы рӕбыны ис Хъӕриуы зӕдты кувӕндон. Стыр Цымытийы цӕрджытӕн фыдӕлтӕй баззад ӕххӕст кӕнын йӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. Къада, Цымыти ӕмӕ Хидыхъусы лӕппу фӕсивӕд ӕрвылаз кӕрдӕгхӕссӕн рӕстӕджы ӕхсӕвыдтӕ ацӕуынц бӕрзонд хохы бынмӕ ӕмӕ уым сыххӕст кӕнынц рагон кувыны ӕгъдау. Хидыхъусы цӕрджытӕ ма куывды фӕцӕуынц Зилийы дзуармӕ, Лӕцы Хуыцауы дзуармӕ, Дзывгъисы дзуармӕ, Цъӕззиуы Майрӕмы дзуармӕ ӕмӕ Касуты дзуармӕ. Касуты дзуары ӕмӕ Цымытийы хъӕуы Тхосты дзуары ма абон дӕр ӕххӕст кӕнынц рагон цымыдисаг цӕуӕггаджы бӕрӕгбоны ӕгъдӕуттӕ. Кодтой йӕ ӕртӕазыккон лӕппутӕ цы бинонтӕм уыдис, уыдон. Бӕрӕгбон кӕй номыл кодтой, уыцы сывӕллон лӕппуйӕн-иу уыцы райсом сыгъдӕг суадоны донӕй йӕхи ныхсын кодтой ӕмӕ-иу фыццаг хатт ыл скодтой уыцы бонмӕ хуыд къӕхтӕй сӕрмӕ ног нӕлгоймаджы фӕлыст куырӕт, чысыл цухъхъа, зӕнгӕйттӕ, бабастой-иу ыл рон, скодтой нӕлгоймаджы кадджын дзаума худ. Ӕмӕ-иу бӕрӕгбоны райсом хӕрзарӕзт фӕсивӕд сӕ ӕртӕазыккон лӕппутимӕ зылдысты хъӕубӕстыл, хиуӕттыл ӕмӕ сын алчидӕр арфӕтимӕ сӕ хъӕдын фарны фӕдтыл баста аив зӕлдаг хъуымацы уадздзӕгтӕ. Зылд-иу куы фесты, уӕд куывддон адӕм цыдысты дзуары бынмӕ ӕртӕазыккон лӕппуты дзуарыл фӕдзӕхсынмӕ. Уыцы ӕгъдӕутты фӕстӕ-иу лӕппутӕ нымад уыдысты ӕхсӕнады ӕмбар уӕнгтыл. Сӕуый баззадис алантӕй, алантӕй ӕрбахӕсгӕ у. Цӕмӕн алантӕ строго кувӕг адӕм уыдысты, хӕстон адӕм Хуыцаумӕ кувынц. Ӕмӕ ацы дзуарӕфтыд дӕр уырдыгӕй ӕрбацыдис, стӕй лӕппуйы цоккаг дӕр уырдыгӕй ӕрбацыдис. Ӕмӕ ой, нӕ фыдӕлты фыдӕлты бӕрӕгбон у. Ӕмӕ кӕнын хъӕуы, ӕмӕ уый дӕ кӕстӕр афтӕ рӕсугъд хӕдбынтӕ, ирон хӕлаф, цухъа, хъама ӕмӕ ирон худ. Мӕ уымӕ бакӕс, ирон лӕг, мызыхъ лӕппу, уӕд уымӕй рӕсугъддӕр сис. Ӕз райгуырдтӕн 1932 азы, второй азы. Ӕмӕ значит, вот второй, третий, четвертый, пятый. Уый дын уже мыл ӕртӕ азы цыди, ӕртӕ азы. Мӕ мӕнӕ махӕн дӕр нӕ цуры ӕртӕ хӕдзары уыдысты иуӕцӕгдау, мӕ сӕ иумӕ скодтой дӕлӕйом. Ӕмӕ армийӕ куы ссыдтӕн, армийӕ, уыцы фӕдтӕ ёмӕ ӕнӕхъӕнӕй сисы афтӕ тъыст уыдысты. Ирон адӕмы царды бӕрӕгбон ахста стыр ахсджиаг бынат. Уый руаджы адӕмы хсӕн гуырди ӕмзӕрдӕдзинад, ӕмзонддзинад, ӕгас ӕхсӕнадмӕ-иу фӕзынди стыр цардхъомысдӕттӕг ныфс. Бӕрӕгбоны рӕстӕг-иу сӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ скалдтой, сӕ хъарутӕ-иу ӕрбаиу сты, ам-иу сӕмбар сты бонджын ӕмӕ мӕгуыр цӕрӕг, ахӕм фарнхӕссӕг хӕстӕ вӕрдта йӕ размӕ ирӕтты бӕрӕгбӕтты дуне. Махӕн се ппӕтӕй кадджындӕр у Джиоргбайы бӕрӕгбон у. Ӕмӕ Джиоргбастӕй уымӕн нӕ Иры дзуар. Ӕмӕ Джиоргбайы куывдмӕ уыди афтӕ. Ермӕнӕ фаллаг фарсӕнӕн уыдис кувӕндон. Цымытийӕ куы лыгъдысты, уӕд дӕлӕ фаллаг фарсы сӕхицӕн кувӕндон скодтой. Ӕнӕуи та уӕлӕ уӕлӕ рындзыл бӕгӕны та кодтой суадоны донӕй, суадоны донӕй. Мӕнӕ хамортӕ уӕлӕ хъӕдӕй ахӕм цӕссыджы хуызӕн суадон цыдис ӕмӕ уыцы суадоны донӕй бӕгӕны, бӕгӕны хъомӕй фыхтой. Ӕнӕдзых цӕфӕй, ӕнӕдзых цин кодтой, ӕнӕдзых цӕфӕй. Цалынмӕ-иу нывонд скуывтой ӕмӕ кӕстӕр сахуыста, уӕдмӕ-иу уымӕ бавналӕн деттӕ нӕ уыди. Ныртӕккӕ хуызӕн физонӕг акӕнӕм, уыдӕттӕ нӕ уыдысты. Уыдон уыдысты нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Рагон царды ӕвдисӕнтӕй ма абоны хидыхъусы баззадысты фыдӕлты къухӕй амад мӕсгуытӕ ӕмӕ сӕ хӕлддзӕгтӕ. Нырыккон хӕдзӕртты астӕу ма бӕрӕг дарынц рагон хӕдзӕртты ӕмӕ гӕнахты къӕдзӕхдурӕй амад къултӕ. Хъӕуы астӕу ма ис цалдӕр ныккӕнд зӕппадзы. Иу бӕрзонд зӕппадз ис Цӕгӕраты кӕрты. Иннӕтӕ сты кӕйдӕр цӕхӕрадӕтты ӕмӕ сисрӕбынты ӕмӕ сӕ зонынц ӕрмӕст бынӕттон цӕрджытӕ. Мӕсгуытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй кӕддӕр хидыхъусы уыдысты аст. Абон ма дзы ис Гусаты ӕртӕ мӕсыджы, се ртӕ дӕр абон сты моладзандоны кӕрты. Иу мӕсыг ис Ӕлбегаты аив кӕрты мидӕг. Ацы рӕсугъд хӕдзары хицау тынг бацархайдта, цӕмӕй ма мӕсыг фӕлӕууа ноджыдӕр нусты, бацалцӕг ӕй кодта, сфидар ын кодта йӕ бындур. Ӕмӕ бӕргӕ, абон хидыхъусы цы ног цӕрджытӕ фӕзынд, уыдон дӕр афтӕ зӕрдӕбынӕй куы архаиккой хъӕуы рагон уынд бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ куы пайда кӕниккой ӕрмӕст хохаг дур ӕмӕ хъӕдӕрмӕгӕй сӕ хӕдзӕрттӕ аразгӕйӕ. Ис ма хидыхъусы абон онг чи кусы, ахӕм донгуырой. Ацы куырой у Цӕгӕраты мыггаджы ӕмӕ ма куыстхъом у хъӕуы хистӕртӕй иу Цӕгӕраты Сосланы руаджы. Уый йӕм кӕм йӕхӕдӕг базилы, кӕм та кӕстӕрты бафтауы. Сосланӕн йӕ фыд Цӕгӕраты Созырыхъо Ирыстоны зындгонд уыд куыд дӕсны кадӕггӕнӕг ӕмӕ зарӕггӕнӕг. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай Созырыхъо уыд хӕдахуыр инженер ӕмӕ изобретатель дӕр. Афтӕ уый ацы куыройӕ йӕ заманы сарӕзта гидроэлектростанци. Хистӕртӕ нын куыд дзырдтой, афтӕмӕй иу бонӕй куыройы адӕм нартхор ӕмӕ хъӕбӕрхор ссадтой, изӕры та-иу Созырыхъо скусын кодта куыройы цалхыл арӕзт генератор ӕмӕ-иу ӕхсӕв-бонмӕ хъӕуы цӕрджыты хӕдзӕртты сыгъди уый руаджы электрон рухс. Цӕгӕраты Созырыхъо ма уымӕй уӕлдай ӕрхъуыды кодта, адӕмӕн стыр ахъаз чи фӕци, сӕ зын тухӕнты мидӕг, ахӕм хор найгӕнӕн фӕрӕз молотилкӕ. Схуыдта йӕ хӕдтулгӕ мӕнӕу найгӕнӕн осетин, самоходный комбайн осетин. Уый уыдис 1939 азы. Уый фӕдыл Созырыхъойӕн Советон Цӕдисы хицауад радтой хӕрзиуӕг. Алкӕмӕн дӕр зӕххы хай уыди, ӕмӕ йӕ зӕххы хайы йӕ фӕззӕджы мидӕг йӕ хъӕбӕрхор, йӕ надхор, йӕ мӕнӕу, уыдон-иу куы ӕртымбыл кодта, уӕд-иу мус скодтой, ме-иу сыхӕгтӕ дӕр фӕкастысты зиуы хуызӕн. Стӕй уӕд уый фӕстӕ Ермана амӕн йӕ фыд изопретат скодта молотилкӕ, ӕмӕ йӕм дӕр-иу хӕдзӕрттӕн сӕ цъынатӕ афтӕ молотилкӕйӕ фӕрсамад уыдысты ӕмӕ-иу мӕйрухс ӕхсӕв узӕг уӕд-иу зилгӕ раздысты, цомут-ма сын дӕлӕ сӕ мӕнӕутӕ анай кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ чи цъынайӕ куырис ӕппӕрста, чи та йӕ уӕлӕмӕ ӕппӕрста, иннӕ куырис лыг кодта. Афтӕмӕй дружно ахӕм уарзон цард кодтой. Кӕд мӕгуыр цардысты, уӕддӕр кӕрӕдзийыл тынг хӕцыдысты, кӕрӕдзийӕн тынг аргъ кодтой. Тынг. Ӕмӕ сӕ куыст уыди хъӕлдзӕг ӕмӕ заргӕ ӕмӕ кафгӕ. Ӕрдзонывӕрдӕй хиды хъусӕй рӕсугъддӕр ацы коммидӕг хъӕубӕстӕ нӕй. Нӕй. Мӕнӕ дын уым дӕр иу фарсы дон, дӕлӕ иннӕ фарсы дон. Акӕс-ма ацы хъӕды, хъӕды рӕсугъддзинадмӕ. Уымӕй ма рӕсугъддӕр цы ис? Хъӕу мӕнӕ сӕ хуымтӕ сӕ фарсмӕ къӕбиц уӕртӕ бавнал ӕмӕ дӕ хӕдзары дӕ тӕккӕ фӕндаджы фарсмӕ дӕ цӕхӕрадон байтаудзы картофӕй, хъӕдурӕй, надхорӕй, цы дӕ зӕрдӕ зӕгъы, уый. Дардмӕ цӕуын дӕ нӕ хъӕуы, дӕ хид нӕ цӕуы. Ӕмӕ хёмӕн у рӕсугъддзинад ӕмӕ хёй тыххӕй уарзӕм. Нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ мах дугъон бӕхыл куы бадӕм, уӕддӕр сӕ нал баййафдзыстӕм. Уыдон махӕй фӕлтӕрдджындӕр уыдысты. Фыдӕлтӕй ахӕм ныхас дӕр баззадис. Атья марджы, ӕргуыбыр кӕн, хорз зӕхх ис ӕм йӕ сис, ома кусгӕ кӕн ӕмӕ дын уа, цӕмӕй цӕрай, уый. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы вӕджиауы хӕзнатӕ, цы кад ӕмӕ намыс ныууагътой, уыдон хъӕуы фӕрнӕй адӕттын фидӕны фӕлтӕртӕм, цӕмӕй райсом дӕр ирон ӕгъдӕуттӕ, ӕфсарм, уӕздандзинад, ирон миддуне ӕмӕ удварн аккаг бынат ахсой нӕ адӕмы царды мидӕг. Ирыстоны алы ком дӕр махӕн хъуамӕ уа табуйаг, ахӕм ӕвӕджиау хӕзнатӕ кӕм равзӕрдысты ӕмӕ ма абоны дуджы дӕр зӕдты бадӕн кӕй хонӕм, уыцы ӕгӕрон фарн махӕн у нӕ нацийы иугӕнӕг тых, нӕ удыхъӕд нын сыгъдӕггӕнӕг фӕрӕз ӕмӕ нын сусӕг хъару дӕттӕг.